Ilaq ad aɣ-iruḥ. Ilaq ad aɣ-iruḥ. Nekk ad farṣeɣ tagnit i wakken ad ak-iniɣ taɣect-ik tamenzut i txedmeḍ, Dda Belɛid, yeɛni d acu-tt? Asmi tebdiḍ akk ccna. Ad k-yehdu Rebbi a ṛṛay-iw. Ad k-yehdu Rebbi a ṛṛay-iw. Ad k-yehdu Rebbi a ṛṛay-iw. Tagi d taɣect tamenzut. Oui, tagi d taɣect tamenzut. Ad d-yehdu Rebbi, neɣ ad d-yehdu Rebbi, neɣ amek? Nniɣ-as. Axaṭer meẓẓiy cwiya, bnadem yettḥerrik. Ḥemmeq. Yernu tusma ttṛebbaɣ di Lezzayer. Yewɛer yiwen yettṛebbi di Lezzayer ad yeṭṭef taqbaylit. Dɣa d wid-nni imi ilaq ad nerr tajmilt tameqqrant, d wid-nni imi ilaq ad nini, ad nili ayyuz. Ayyuz, d wid-nni ilaq ad d-neckeṛ aṭas, aṭas, axaṭer xas akk llin ar tmurt n Leqbayel, ameɛna xas kan d anda nniḍen, ameɛna ṭṭfen f tnaṣlit-nsen, teqbaylit-nsen. D nutni i ɣ-d-issakin. D nitni i ɣ-d-issakin, ih, amek? D nutni i ɣ-d-issakin, axaṭer lweqt-nni kecmeɣ 56 ar Lezzayer, sɛiɣ 6 snin di leɛmer-iw. Akken ad d-ffɣeɣ di tewwurt, nekk taɛrabt ur ssineɣ ara, ad tkumaṣin Qbayli Bono Bono. Ubeɛd, syenni i tebda tessirt tẓad-iyi. Amek ttwaḥeqreɣ. Asmi bdiɣ ccna, bdiɣ-t, yeɛni, d ccna umennuɣ. Ilaq ad kkseɣ ayla-w. Ilaq ayen akken sɛiɣ d amur-iw, ilaq ur yettruḥ ara. Wwiɣ-tt-id s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, armi d asmi d-newweḍ ar Acḥal akka tura n iḍebsiyen neɣ n tezlatin i txedmeḍ akka yakk deg umecwar-agi-inek? Qrib 900. 900? 900 tezlatin? Ad ibarek Rebbi deg-k. Wala di ccna-nni-inek, ihi tefki. Zemreɣ ad d-iniɣ tawejdit n ccna aqbayli, zemreɣ ad d-iniɣ tawejdit n umedles aqbayli. Ayagi yellan gar-aneɣ. Cennuɣ s teqbaylit, axaṭer asmi kecmeɣ ɣer ṛṛadyu, mi jebdeɣ taɣect tamezwarut, mi d-hedreɣ fell-as. Asmi fukkeɣ ttesjil, iruḥ-d ar ɣur-i Ccix Nurdin, yesɛa Lḥusin At Waɛra, Lḥusin At Mangellat. Jeɛleɣ ad yi-d-inin taɣect-agi cuyɛet neɣ diri-t. Yenna-d: "Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi", yenna-k lehdur ur d-teqqareḍ ara deg uxxam-nwen, ur ten-id-teqqar ara i ṛṛadyu. Dinna i ṭṭfeɣ l'enseignement. Alors, ccna ilaq ad yili twacult. Ilaq ad yili ttrebga. D ccna n ttrebga, d ccna yettrebbin, d ccna ibennun. Ccna amḥaddi. Amḥabbi, labud. Mais s teqbaylit. D ccna inehhun, d ccna yettaman iberdan. Wagi d ccna-inu, wasmi i bdiɣ ccna ar ass-agi, 56 sna-agi tura. Allah ibarek, ibarek Rebbi deg-k. Jamais nniɣ-d awal izad ɣef gma-s. Ma yella fqeɛeɣ, hedreɣ-d s lfeqɛa, c'est que yeḍra lbaṭel. Meɛlum, d ayen ibanen. Ma yeḍra lbaṭel, ad d-iniɣ anda walaɣ lbaṭel, ur zmireɣ. D ayen ibanen. Zemreɣ ad ṣebreɣ. Dda Belɛid,